Mapili na kita kan sa tuyang cash winner ngunya na pagkaldaw. Oy, garapon. May waga asin mapapasaw na garapon. Pasok! Pasok. Ayan. Iyan po tabi sa mga naging mensahe asin komento tabi nindo na pinadara sa samuyang live episode. Garo narumduman mo kasubanggi, mga arog ka na papel. Yan. Dahil di partner, naguro alipot so ano? Naguro alipot so... Narumduman mo sa papel kasubanggi. Yes. Arog ka. Partner. Iyon na talaga good partner ang buhay ta minsan taga ano? Taga ano partner? Taga Rapol. Rapol. Numero 09. No rin daw kita ko anon kang Philippine Charity Sweepstakes ano. Correct, Kitang taga Rapol duman. 09 51 51 578 578 6155 6155 taga Castilla Sorsogon. taga Noel probinsya nin Sorsogon. Noel Cardaño kan Castilla Sorsogon. Ayan. Simbagon mo tabi Noel. Ayan, nagre-ring na tabi mga kaaksyongan. 1,000 pesos ang gaganahan mo niyan. Kan sa tuyang maswerteng winner. Uy, Noel partner, kasubang Cardaño. ki. O yan na, tawag ko na istorya sa imo partner. Maray na pagkahapon, Noel. Ay po, ma'am. Noel. Kumusta Noel ang pag-ikot-ikot mo? Opo. Nanao ka ding bagas, buda duwang sardinas, buda duwang noodles. Thank you po, ma'am. Saan ka na Noel nakakaabot ng mga banwaan sa paglilibot-libot mo? Ay, okay lang po, sir. Okay lang. Okay Sige. man ang paglibot-libot mo, dahil ka man napapagal. Medyo tiyosan yan, sir. Kaya wala trabaho. Ay, wala trabaho. Di ka ba nagkandidatong gobernador? Wala pa man po na nakabot din naman. Dahil wala, nga siyang wala. trabaho, partner. Dahil siyang trabaho. Okay, sige. Noel Cardaño. Taga-sain ka sa Castilla? Hindi po sa Cadena de Amor, Pumaskat. Cadena de Cadena de Amor, Amor, Comadcad. Comadcad, Castilla, Sorsogon. May ideya katabi Noel kung si Isay ini na nag-apod sa imo? Opo, sir. Si Mr. Siram, Joshua Martinez, at si Ma'am Remy. Ay! Talagang kunya partner, Kompleto, kabisado. partner. Ma'am Remy. Gusto mong sabihin pirmi ka nag-aantabay sa programang ini? Opo, sir. May... Nakuha nga ako, sir. Nagbalik pa nga ako. May po sana akong naghahagad man tabang, nagdigdi sa bagong aga. Kaya nagatinda kami Shane, nagabakal sila bulong. Ay, kay Sir Perez. Pupos ko na lang po sa aga na wala kayang load ang kuhan. Okay. O, sige. Noel, may maray na barita kami sa imo, Noel. Ay, thank you po. May regalo sa imo ang Ako Bicol Party List si Congressman Saldico, 1,000 pesos. Ayan! Maagang pamasko sa'yo ni Congressman Saldico Kanako Bicol Party List, 1,000 pesos. Saan mo gagamitin, Noel, ining 1,000 pesos na regalo sa imo ni Congressman Saldico? Para na po sa 24 siguro pang bakalamang mga panganda. Ayan. Merry Christmas sa imo, Merry Noel. Christmas! Ano ang mensahe mo kay Congressman Saldico Kanako Bicol? Ano po, ma'am? Ano ang mensahe mo? Ano ang masasabi mo kay Congressman Saldico Kanako Bicol Party List? May nagaparapod partner. Kaya pala nawawara partner sa linya si Noel. Nawara si Noel. Apo ni Giraray. Kaya pala partner nawawara. Kaya nga hindi sa kuya may nag-aapod man. May naglalaog partner na ibang call. Congratulations kay Noel Cardaño. Idudugang niya partner sa saindang handa. Pang Noche Buena. Noche Buena. Nakulang bagay yan, partner. Sa mga taong araw kayo yan, baga ang solamente ang income daily, partner. Noel, ano ang masasabi mo sa Ako Bicol at saka kay Congressman Saldico ta may regalo sa imo na pang Noche Buena? Wala pong salamat sa Ako Bicol po at saka sa inyo pong duwa, ma'am, sir. Apo. Sir Noel, may maapod tabi sa imong staff kan Action Co Center kung paano mo tabi maklaim inin sa imong ginanahan. Iyo po. Sige po, ma'am. Thank you po. Alright. Okay, Mabuhay ka, bye-bye. Noel Cardaño, kan Castilla, Sorsogon, Cadena de Amor. Cadena de Amor. Ayan.